أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. Ken danŋe palle, n kuɲinden katta kofoncu kofumantenŋa, sere su an toronŋa ke waxatiya, n da n kuɲi tantoxonŋa. N di leyankoncu kuɲi, na silami lebencu kuɲi, ti kisiye no tangeyen kuɲindenŋa nangiri Allah subhanahu wa ta'ala mene ko kengeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yo, mboguya na sababu ɲa leyanke ɲaninŋa. Na sagena ko waxadinŋa dambentindo kome naxa. Mana sere na maxa dambe kati kome. Non, dambentindo kome naxa, ndi ken ko, ça fait des années. Sinon bakarinki. Dambentindo kome naxa. Sere maxa ti sere toxo ti Amadou Traoré la. Non. Ken danŋen palle, hasugar tu ke waxatiya, n ke tini théâtre bagande ɲan quoi. Xo be sugatu jamanu kuno xunŋa sasa, vidéo mana xo ke be gi bange. Awa, a ga lolo su, be su, an ga na matna nan caméra lo du kamma, na foko ke be ga lingandanŋa, bi ghayri ilm, a gemi ɲa ti tuwaxuwa, wala hudan, wala kitabun munir. A gemi ɲa ti, awa, tuwaxu, a me ɲa ti kitabe tuwaxuwa. Indin tuwaxu fe, kitabe tuwaxu fe, har bane. Xo, hay mege théâtre bagande ke wor moxo be. A ɲi me sigi antumanne, o kumu xara. Donc, an ga ma xara, an ga na sibanna moxo tu. Bane. Finlande, a ga koyi nanti tuwanbelaxu ɲani. Mana, sere na tu nanti Alla ga ri haqqile be kinoya. D'accord. Alla xoni, a wa haqqile ŋen sere su. Mais Alla mi sere wara na febre de werde. A mi sere wara, a na propagande, a na sanqire. A mi sere wara, a na xetunde de werde la. Alla ɲamerindini fi siri ɲaŋe ɲa, fi siri ɲaŋe ɲa. Mais xa sere ŋa na ɲa tuwanbeliŋa. جاهل مركب، لا يدري ولا يدري أنه لا يدري. Tuwanbeli an tetu. An tetu xo nanti n tetu. Sere ga na i bakka ŋa na i fo konŋo kebe, a na ɲa toxo ga maxa. O sun le yanko ɲa, xo an ga ri ko moxo be. O metu. A wasi ke ŋa wo. A mi kiɲe vidéo bagande, a mi kiɲe fitana. An ga na ko nanti, o metu an bakka na fo ko. Kebe ga maxa tuwaxuwa. Manger soro kita ge bogu. I ga ra n jaabi. Na lo place ya place kebe an na gan xawa. Hadamarenme, seberiye ɲa n posoya. Ŋo be su xili kat seberiye ŋa. Alla ga na kisiyo tange ɲo su komando no ŋa. Alla moxo ɲa sere o go nene ŋalla katta fofoya. Sere ga na ɲa. Sere ga na ɲi mi. An ga na ɲa ŋa fo ko ŋo. An na ndu jakki quand même, au moins. A xenpe an ga ti kome na ŋa ɲime mene. Vo. Sura ko xalle vo. Ntaha kalama digame ɲeme. Kome ɲani ŋa. Non. La zamba ba'da al-kufr. Kafira xun palle jurumu tanan tono ŋa mene ŋa. Ayi, jurumu tanan tono ŋa mene. An ga ti kome ɲani ŋa, man tanan no ŋa. An terini fofo ko, ke ŋa ŋurugini xadi ŋa. Ano almana ko xadi. Nti golin sere da ŋa, kundu, kundu, kundu sere. Non. An ga ti kome ɲani ŋa bane. Ntaha kalam. Vo, c'est fini comme ça. Y a rien à dire encore. Fofo tanan tono ŋa ken ko ŋa xadi ŋa, ke ŋa valeur kinna ŋa. Kome, ntaha. Bon. Et puis, sere su ga ti kome ɲa ŋa, kome ɲa ŋa, na toxon koma ko no, nan podo be kadi ŋa, mais maxa bogu kamme, manga tinangu, fiye ko deberni. Wala nan vidéo mana ko deberta, TikTok n kamma, comme ça. Nke me sere be ga du damene kati Allah yimme. Allah subhanahu wa ta'ala, at-tabarruj. Yaxare na buga na du yamba kundu na du bangandi moxo dambe ke vidéo n kamma moxo su na foko kebe ma laysa laka bihi ilm, tuwaxun tamma ken pi kamma. Allahu akbar. At-tabarruj. An tele yaxare na ŋa na ken deberi. Surtout nan bange tif. Diga ŋere ɲangun ko ŋa kat soronŋa. Sere a ɲime fana ɲime wo. A ga na xempe a ga na toxan ko be ga na ŋa fo de be kari ŋa ndanga. Ndi soronŋu TikTok ŋa, mais je sais pas, TikTok nta tu quoi. Mais xa ngo soronŋa no ŋa, ay, ku beni ga sugu ŋa, yusugu xabar ŋa, ku beni ga fitana ŋa, ku beni ga vidéo mana, ku beni ga waf de berne. Mais xempe ke ŋa ta, on ta kalam kan diga me ɲeme. Diga me ɲeme. Diga me ɲeme. Xa me an ga na ɲa an ke an ta ɲime kitana, an ta ɲime wure wutu. An ti valeur du mangana surwa xetu, mangana fo kuwa, ke be a ga tandanga kille, ke be a tuwaxu ganta maxa kempo kamma. Xabaren pa doni. Yo xa nga kebe kongo gambane. Haga kebe kamma, toujours dina ɲani, ndende ke ya ko dina ɲani. Sere maxan nta xawa na ɲogo yogo ti kenga, nan kono ti kenga. A ko an kan ne ŋutunte kamu gambane, an nan gajate, an nan pankete. Maxa sere xetu de, maxa sere lebu de, an kille ke wutu. A wose. Ke fi a ɲeme. Ku be ni ga murnu nan tina mana, kammu ɲa daga mana. Nan tina na ɲambe kammunga, na fibure ɲamba. Nan cikiti guma ya, guma kebe sembe gante. Ken taxa ɲana wo. Foy go wono du. Aw ɲana xummene. Aw ɲana daru, mais lenke lanti ɲana. Non, anti ɲana lenki. Foy go ɲa daru, lenke lanti ɲana wo. Dunani kundu ɲa, Allah dunan deber kundu ya. تلك الأيام نداولها بين الناس. Koto kuni fara kun sorondo me na ɲa. Ma serna ɲa nga kiyatu. An ga na sefen debe kamma, an ga debe ke tuyime kamma. An ga debe ke histoire ntu, an ga fini ntu. Ken ke la famille, an ci be tuwaxu ɲa. Voilà. Mais bi khayri ilm, a me tuwaxu. Har ban. Dinan tuwaxu fe, Allah tuwaxu fe, har bane, nan ci feta parce que j'aime parler, a linda nan ci feta. Leda. Cette taxation grivoise, a ga serge maxa nanti, ba, voilà, lada ɲa, nan ɲanga, nan ɲanga, nan ɲanga, nan ɲanga. Mais vas-y, daga debari, daga debari, vas-y, ce que tu veux, vas-y, fais ce que tu veux. Fo debe ke be gal ngandanga. Daga la debari, ana la debari. Xa sumpu ke, ke ngara. Sumpu, akhbar sumpu. Sumpu, sumpu ni min. Sumpuntono dima kebe, an ka palle ma ɲaxa nga nanti ke an posanga, nanti ke nken xore ɲa. Wa anta abd, an ke kome ɲananga. Kome. Munguru digan xannu ngi kongo do kuma gumbatte nga ganni. An ta nga xel nga so na fo gebe ko kinga xamma na maxa waxati mbo gebe ngutu. Keni vidéo de pe ndeber, vocal de pe ndeber na xotuma mo si. Yo xa gambane hasiga ka marsa. Hanu kumeni gebe ngalla harsa am ɲame wo. لتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Gambane yo. Mais gambane, وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Ken. Han mu kaw. Toran po gebe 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 gebe. Allah ke ko. Toran po gebe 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 gebe. Allah fare sallallahu alaihi wasallam wa kebe tabatun kamma. O kuni kenya fasana. On tu fa ba kille fasana de. La. Baba gana ton kamma fa alhamdulillah. Marhaban. Baba gana ton kamma, non, papa. Faut pas te suivre comme ça. Lan suken namba tenga. Ngana suken namba tenga ɲana. Kande ɲa kamma. Ko kande Allah. Voilà. Allah kande ɲa kande nga. فبهداهم اقتده. Voilà, seren xawa yaxene. Allah kande ɲa ger xefaro kun kande kun kamma na setan kande kun kamma kun kande ɲa kande nga. Seren xawa yaxene kuɲa. Xa baba wala da, non, Allah ranu baba, donc, wa Allah subhanahu wa ta'ala da ngana ɲa bane. Alhamdulillah. Marhaban lak. Marhaban lak. Mais xa gana ɲi donc, baba la rando Allah xalen wala kara. Aro bal, aro haraman moxo ɲimen telle dome. Ken kata ɲana kam moxo, Sénégal ke mutanga tanangoli tay. Lanti ɲana. Xa bane pa kunga danga hana kellaga. Sere summaxa giru, sere summaxa sere ka, sere summaxa sere c'est-à-dire, worti, mana fu bure kusa danga, non, am ke su baga. Comme feti nga surtout, toxo kin kama nanga kin kama surtout. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala ke be gin bane, la ilaha illa khairu, la ilaha illa hu. Fot bet kime tana gantono nga kin Allah falle. A tolongon tengeni. Awi du soxini. A na dunŋe, serta na ɲa i me hadamarenme danŋa kome. Alla nta gemme wo. A ɲa nan Alla danŋa kome. Et puis, marumu, sere su na maxa ɲa sere dan xonne, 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 maxa sere su xoni. Na fayi men to xonne xo. A haqqe muru. Maxa dunŋe ŋa roxene. Ewa nke gambane yani ŋa. Ça, je le dis haut et fort. Ni ken ko ŋon xanne ŋutunte ɲani, gambane yani ŋa. Gambane ya gel daru lenki kane me. Dalla. Parce que Pastef ni katti soro ya soro be ni gintu. Yala gana ni be, la porte elle est ouverte. Fulla ko ɲinto ɲani. Ngi konti angeri ntimmandi. Mangeri ŋutu, mangeri funna me. Awa. Marhaba. Barampay. Yo xa ke su jakkindondo fe nafante. Serenti du jakkini. Wala tuzakku anfusakum. Hama du jakki. Hama du jakki. Alla nu serentu angani kebe. Awo sekke ŋo, on toxo ken kamma. Xa gambane harsa seberiye ndo muɲene, han foge mu kamene. Foge be, torange be gebe. Meger soro laga ni utiliser kat contre hay. A gana ya hay me soro kubeni, haga sima nante hamaro munni. Mais pour moi, c'est des marionnettes. Soro be ni gi lan kumpana. Lelan xotte ɲani quoi, lelan xotte. Matma sasal munu, ma haw lelan xotten to. Parce que maintenant, vous, hasangana ti poupée quoi. Mais ganni nga, ya kana lumun ka poupée ni lelan xotte ɲa quoi. Ma, i na habillé, i na ira mulonde, ya mo bali nga, i na ɲa kusoxon ke kara, i na den ke kara, den ke kara. Voilà. Soro gonu xani xa maxa kunu ɲa, i gi lan kumpana. I gi walla, i gi jammani, i ga fonkonŋo. Kebe tuwaxunti maxa kamma. Nan ci feta parce que sife linge ndang. Wala sa, maxa len kama, nin kama, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi al-izzat, walirrasul. Sere ga na ɲi sembe murunu, manga na ɲi, awa, siga murunu, a muru Alla, na Alla maxa. A di xe fare, walil mu'minin, an kendo Alla fare ɲa danŋa, a do mu'minini. A muru ken killa kamma. Xa sere doroye, manga na ɲa jare, na sere fendambi, tanke ŋurugin taxun, an man kina, an man cornanga. Duna biriyen pe ba, waxati lamane. Kumme nan topunu mbora. Ante la moxo kat kat koy. Alla. Angar ko tongyandi, Alla wasu kane. Inna rabbika labil mirsad. An kama, aw duguntu tonton kalmanga. Gumayen maga duguntu temine. Be suguna ri moxo ba nan kata kunne. Ken ni wadah, ken Qur'an. Ken ni fo a labante ɲani, a xurante ɲani. Be su duro ken taxunu. Mais ono Alla ɲagano gona tengni katalla kota be anani. O gemi ɲa o ga soro toronto digamu. Mo ga bako ga awa. Fi buri yambe ndeberni na soro fitnandi xafu. Amma bugut fitna. Angar kebe kuma fitna ya. Est-ce que sere be ga mere, surtout yaxare? Yaxare. A ɲaxinte. Angu mere, angu ka. Est-ce que ken ɲa TikTok kamma? Moi, je suis un homme. Ken yugo ɲa min, ken TikTok to. Je connais même pas TikTok. Mais haranga na TikTok kamma na ɲa. Voilà. Suroyen killen kamma, sere ne suroyen ya deberi quoi, mais maxa bone deberi. Alla ga no jidi, no jidi xeeri da, ma moxo jidi bone dan quand même. Ma na fanke. Mais gamban hatu bane ani ga kanna. Mais arina. Parce que ken Alla sunna ɲa. Sembe kebe, sembe kebe ga ɲi maxa daru, maxa bono. No, Alla, sembe na Alla xallewo. Walillahi al-izzat. Sembe na Alla danŋa. Dore na Alla danŋa. Amura Alla na kinan. Firaun, hasugatu. Lemen do xirise, a su Firawuna ken to, an da xibare mugu, a xibare njafanga, sembe ɲani. Mais xa, o ku sembu ku mo kito, kito wani, kito fe, sembu fe. O gor kan ku wara gu wuro gunne ke, a su ɲa manne, a soxu manne kamma. Tampiye. Miskina ko ɲa no xata baka kumbo nga, su daga wuro. Pour ne pas, na maxa lafti ga nga, sinon, na fo ken xa kamma moxo sidi, xa nkan na ma ya gunda nga nanti sabotage, no, sabotage fe, no, na koy soro ku, o gani kebe yimme quoi. Allah falle seren tono nga. Wondungi ke kamma. Firaun, a waxati nga mande ko. Alaysa li mulku Misra. Yalla, Misra tunka ɲoxunto kwa maxa ba. Misra tunka ɲoxunto no kwa maxa. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Awa ku golu fay, wala lok fay ga wurni ke danga fay. Ma yada. Na kenu manne, sembe kebe gi maxa, sigiro kebe gi maxa. I ga soro ku loppini wuro dunga, i ga soro ku marna wuro dunga, mere moxo bure nga, ni raga, ni koma ko ni fendambi, kenya ni maxa, i finto kenya kamma. Allah ga sunnani kinga, kenyilena. La. Linuriya, wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahum ma kanu yahzarun. Allah ti wallahi, min gar ko yanga Fir'auna, a da ministre Haman, a da n kufancu kufantenga, min gar ko ay haga kanna kebe, haga kanna manne, fanka ke maxa bono, a bono. Lenki keta ke ko manto. Ko nuru mulla. Angari wor lenki, leminen tukset jinka manan daga. Pourquoi? C'est pour être noble. C'est pour que nanya hore. Angla wa ɲime wutu. Anje nga ɲime kite. Ni kenya ko ha horongoli de. Wallahi, c'est sum golli ko soro harangana branya idanga komenya. C'est normal. Sere anga na inke maxa kundu, donc, ba, c'est moi qui te nourris. Nke ana brandini yan fo kinanga. Ba, je dis n'importe quoi. Nga nan xepeno, nga xepeno, nga nukutua, wala gejanga, wala fendamina. J'ai mis en défi toute personne. Ni sere nti wara, donc, nure baga na fay. A gana ni soro ku beni ga, donc, wa qimando, donc, sikira mulla garen kamma. A fay tan na tan ti kileke. Gana ni gana bane. Nti ke ɲa na Allah fara sallam do, donc, kutundaxan. Allah kana, walan tarda. Lan, an ti ɲaana mina abada, an ti ɲaana. Jamais. Lan, abada, an ti ɲaana. Lan tarda anka al-yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudan ku, nasaran ku. Wallahi, wallahi, wallahi. Inti suken dan killen battenga. Hatta mangan kille ka wara mene. An nan dambe ka wala na suke dambe battenga. Hana gum xanne. Sunangam kende bari. On te fout dehors. Parce que tu es un esclave. Comme ɲa na an kenya wala. Allez. Va te faire foutre. Ken. Bon, xa sere be gi dumulla. An ti duran kome. An ti dungene. On se respecte sur ça. Xo nda xonto sos maxa. Gamma na mo xonna mo sos maxa. Sumbana. Hatta leya, o sunu rembanu quoi. O sunu leya Dakar ya mulla, o sunu leya kunya. Xo nda xonto sos maxa. Xa ganta ta. A roxen ken dor ken ke. I be ga tin torondini, c'est son droit, a droit ɲa ni ken ŋa. I be ga ti komen xa ni xa, sentiri be xa koy manti lay li li li, manga mbokk ma manga ɲa kun la, an ga dumala moxo be awa. Kara ken kamma. La il hisab. An na la danga, fes fes do fitna, ken na la danga, la, c'est tout. C'est tout. Mais sere su ga fanka bure ɲa muru nan tanna so ɲa rogote ya nan ta a bonno, parce que Allah subhanahu wa ta'ala wa ken na xa sunna ɲa. Fo bure ti tokko ɲaana. Non. A kutina kempane ko tay ko. A ga na i daru fo gem ɲo gem ya tu. Ala fo ko ɲa o me ya tu wa. D'accord. Peut-être ça so suru hakulu ŋuɲo fi ŋuɲo. Mais c'est bon. Ni ke ɲa ko ŋundi gam no ŋa waxati su. Sere waxati wala ɲaana, an ti fo yogo tu me lenki na fo tu. Arabun digan pe, al ayyam ijabat. Kotonu jabundu ɲamene. Daru ana lenki fesiri. Lenki xana ko mene fesiri kundu yani. O su O me tu, xa goro moxo me tu. Xa me, o ga me tu suturan kamma, xa be su ga na bogu ti me ke be an ŋa tunu. Arabun diga me xa ŋa ne, المرء مخفي تحت لسانه. Sere muxunte ni nene ŋureya. Mais xa ga na tinti ta ŋa tunu sere be ga ni tuwa na ya ŋa tuwa mbele ya ŋa tunu sa, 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 sa. Parce que a ɲaana manne xetunde do sirroxe do fitna la. Sere an killen deberi. Yoxo o sunce beri. O muɲu ke kitene golle noxo ɲa, ken xa ni golle yogo a mina lelan xotu yogo na wutu ni ɲaxami ɲaxami ni wara kattangena fo ko nta diga kebe ko ŋa yimme. Yo ke xa ni bire ke noxo ɲa, bire ɲan kesu, bire ɲangala hala ɲan kesu. An tere kesu falle. Yo xa ŋo murno toujours gambane yaxar njornto ŋono. Leader xoro ŋono. Yo, ku fini di meni, kun théâtre bagando ɲa, ha maxa bogu haga sefene ke mega. Hanu wala lemena muso ko ara bugu to, ku me lemena muso wana bugu ta, wana wonji, wana foko ke bali ŋodanga. Nta hakala. Parce que sere ya ŋa na ke dur ke, ke ɲana. دق بدق، ولو زدت لزاد سق. Ke, habare bangana kebe de beri, ke ɲa ɲana ŋa, ke ɲa ɲana ŋa. Sere be gi isarana mulla ŋa dorno. An ga na bogu, an ga na sere roxo. C'est parce que an ta kamana ke me a ɲana ŋa. إذا بيتك جزاز فلا ترمي بالناس الحجار. An konpe ŋa na ɲa vitre konpe ŋa, maxa gulla ce sere sa. An ga na ken deberi, an ɲimen man deberi, an manko. Ina an konpe ŋara, parce que vitre ɲa. Sere ŋa na duduro, wallahi soro kuna dorno. Sere sun tele bek sere su an ga fu kuma daga fu. Allah ga no kisin tanke ŋa, na fo ko sere danga na ɲa ma, an fo fa ɲoy. Xonda xontoro sene xande. Le yanke wa sumulla. Parce que suwan baye. Moy ken bana le ma ko be ga tinte yan, yan tante ita. Xan na ko na tuyinda ŋa nan talan tiɲana ko me noxo. Jamais. Impossible. Ntele katanga, nan dorno, nan kuɲini, mais je peux pas être esclave, monsieur. Impossible. E wala ntan kitte xa futunu nga ɲagana xa. Je le ferai pas. Je l'ai pas fait par le passé et je le ferai pas la même. Ma deberi waxati danginto, e wa deberi naxa, inshallah. Wala golin domi, wala me xenne, toujours xana ɲano yo, me tu xana ɲani me yo, fuyani me was deberini, mashallah. Ken nema ya, Allah gana ken nema jidi, Allah gana toxo me dang. Igo digamu ŋa gilo moxo siri, me ɲa mo ɲa ke su, mais la fo gebe kumu, xa na ken pandere. Parce que ni pause ɲa wutu, parce que sigi, awa fo lakŋa, wala nan profiter na ke ko, gel daru ɲambo na me xa, waxati ni moxo nanga, waxati maxa moxo siri. Xa wajibi nan bugu, le yanke ɲani ŋa. An ga ti leya, a niro soro kuwa, leya sumbana. Sere suntu fo sere. Wala, sere gana bangana fo ko leyanke danga, ma leyanko danga. A, c'est mon droit, nxa haqqe ɲan ken, nxa na mbugu na fo ko. Nanti ken ta xawa, ken ta xawa, ken tina kundu. An ga Allah xabare ko, Allah kundu fe, kundu fe, kundu an. Haqqilen golle fe, sere na nga golle tuwaxu ɲa kamma. Xa an ga na bugu, an ga tu golle tuwaxu kamma. An ɲi me seedet ke ŋa nanti i ma minne na ŋa. Amma xara. Sere be haqqile ga yi, ken ti na haqqilen ke. Ken ti na Allah ra haqqilen kini ŋa. Non. Yo, ndi be su kuɲi ke kamma. Awa na yampe muru. Salamele ma ko fante maxa. Digame a xote ɲani. Tuwa mbeli ɲani i laxen paka digame ŋa. A ga na dugutana hanatu kebe ga bakka laxen ŋa. Allah ntoɲa tuwa mbeli. Allah ntoɲa o ga fo ko sere ŋa. Harna o kisi no tanga. Harno dema. Harno dema. والله المستعان. والله المستعان. والله المستعان. Allah n demandana ŋa de. Wallahi Allah n demandana ŋa. O na li ke kelen ke, Allah do ke ke na li. Ewa ɲana. An dunŋe wo a ɲana, an dunŋe wo a ɲana. Hamar me sebiri, sebiri ɲan boskisu. An sebiri wo, a falle sebiri ɲani. Donc sebiri sasa. Hamar me kenu, an sebiri sasa wo. Après alin sebiri ya. Donc xoron sebiri. An sebiri. O moxa kanin kara. O maxa kofonin kara. O maxa debun kara. Gambane deb karana fe de la. La. Deb karana fe. Deb karana fe. O ma naqamu. O man tamutu kana. An man ne ga bakoy. Nanti ti bon, ke, non, ke fet comme. Et puis c'est juste ça, voilà. Et puis tu comme, mais bon. Ken nan xawa antorno manne. In arada islaha, galanke nga suro ɲa murun. Ho, ke vidéo mani gigira ko i digamu noxo ŋa, tuwambela ko noxo nanti, i kunu sorondindano ɲa. Est-ce que sorondindano ni kundu wa? Wallahi, Allah dale ɲani. Wa iza qalu, i ga ti danga, la tufsidu fil ard, qalu inna muslihun. I ga ti danga, maxa bonni ɲa yaxan kamma sa, ina mu, to kun sorondindano ɲa. Ala innahum humul mufsidun, walakin la yash'urun. Xa wallahi, Allah ti giri, a ni fay wallahi, ku ɲi mani bondanu ŋa. Xa i nta har sobini mi. I nta har sobini, man nan ke ŋa, parce que to amira ɲani. Jahilun murakkab, la yadri wala yadri annahu la yadri. Allah ntonya to ambelni. Allah ntonya to ambelni. Yo, be su nagati haqilen ŋa. Na dumbire ɲani. Kumeni i ɲa, a ɲana tella toujours, xa nda ro na gérer ta haqilen ŋa. Awa, na ta harenga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.